My people, una well done. Another day be this o. Bobrisky, Bobrisky dey sick. Bobrisky no well. Bobrisky fall for ground. Bobrisky collapse. Na today we dey hear this one. Anyway, it's been confirmed say FCID or whatever they call them, say Bobrisky dey their hand. That's the immigrations don hand over Bobrisky to them. Now, the story wey dey reach us now be say Bobrisky say e collapse, e no well. They carry am go hospital. My people, how una, with all the antecedents of Bobrisky and the prisons, and then the godfather, wey no want make Bobrisky enter inside jail, where they find apartment for Bobrisky instead of inside jail. Who tell una now say this same set of people want make Bobrisky stay inside police cell? Na the part wey dem dey look for how Bobrisky go take comot is make e no stay inside cell, make e go stay inside hospital. Na dem dey look for so. No be today we dey see where people dey form one kind thing, say something happen. In short, make I no even use other people. For me, I don't know whether una believe, but for me, I no believe say anything dey happen to Bobrisky. Nothing dey happen to Bobrisky. Bobrisky is 100% okay. Make you no use am begin like say na wetin people go begin pity for am. Na make dem carry am. So I think go stay hospital there. You no go stay inside cell. Every part, every act, every action wey dem dey put up since, na make Bobrisky no stay inside cell. Make e no stay inside jail. Now, na him dey escape now. As if where e dey escape dey go, whether na there the National Assembly dey for Cotonou. Now they arrest am now. E dey inside police this thing for over a night. The next one is like say e collapse. No let me be the first to enter police cell. Where e dey collapse? Wetin e don go through? Those wey dey inside cell there, wey dey inside cell there, wetin e go through? Wetin e don go through for just only a night? E reach wetin those people wey don dey inside cell for how many days, how many weeks, and how many months don go through? Why they never collapse? E get two heads. The same preferential treatment wey we dey try guide against for inside prison, wey dem no gree give am, wey dem carry am go put inside the apartment. Na the same thing dem dey give am now. Instead of him to stay inside cell for wetin he commit, now dem dey carry am dey go hospital. Say dem dey tell us say he collapse. All that na plan. Everything, all this one na decoy, na plan wey dem dey tell am say make he act so that he no go dey inside cell, go carry am go inside hospital. So that where they go give am better treatment, where he go dey eat food when he want. How can this people continue to dey make us be like say we no get sense? Bobrisky no get two heads o. If he no well, they carry am go cell. Make dem give am the treatment they need to give am. Make him come back to the same cell when he suppose dey. He go need to go back to the same cell when he dey. No be say they go leave am inside hospital. They will begin extend. You never well. Nyash pain, leg pain, prick pain, one thing pain. Then they extend and make it the state that they go. Small time they begin tell us now, say, as e no well, now make dem leave am make it so that they go begin to do investigation. Why e dey inside cell? The next one they go tell us now, be say, shebi they don tell us, prison dey tell us now currently, say they no find anything against us, say he serve the jail term when he supposed to serve. Na wetin they dey tell us. Wetin we expect? We know say at the end of the day, if they know say if Bobrisky no go inside jail, say na another place they give am, they know say they go dey trouble now. We no expect anything more than wetin they tell us. For me, I no expect anything. They have anything from in their findings more than wetin they tell us. We know say, me, I know say they go come tell us lies. Because if they tell us truth, they go dey inside problem. So what do you expect? Now, Bobrisky now they tell say you suppose show up for National Assembly on the 21st, wey be Monday. Now the same day, now Bobrisky see dey face Cotonou. Now I ask in my other video say, Cotonou now where Bobrisky dey face, where e be dey face, where they arrest am. Now there na National Assembly dey. Now they suppose dey face in that time. Whether na aeroplane Bobrisky take o, whether na okada o, where he suppose dey face that day na to dey go National Assembly. No be to dey face Cotonou. They say he no dey escape. So where he dey go? Where him dey go now? Una just dey treat the masses like say dem no get sense. Just because una get ground, una know say, una just feel say una go fit do anything una go do, nothing go happen. It's as simple as that. Wetin we expect? When we get a bad government, when we get bad leaders, wetin we dey expect? I go still make reference to that Mohbad's case. Na Mohbad na him kpai, wey dem kpai, wey dem kpai, no be say him kpai, dem kpai am till today. Bad government na him dey cover up. Bad leadership na him dey cover up. For all these things wey dey happen since, I don hear one day say even Tinubu even put mouth for the matter, say wetin dey happen or something. If na America wey I dey, that kind case wey big like that, wey big, no how, no how, wey the president no go put mouth, no go even talk something about it. But just because the people wey dey handle the matter, people wey dey try block, na the people wey dey linked to the ruling government. That's why the thing dey be like that. And this thing wey dey even dey happen now, this Bobrisky case, e no far from am. We don hear of godfathers. Na the same godfather dem now, na dem now dey do everything. Na dem go don arrange for Bobrisky make e escape. As dem catch am now, dem dey arrange am make Bobrisky no stay inside cell, make e go stay inside hospital. And we dey believe. Some people dey talk say dem dey pity Bobrisky. Pity am for wetin? Wey dem dey use all of us. Dem wan tell me now say if na VDM na him dey in his situation, say dem arrest VDM, na VDM come say he no well. After dem arrest am, dem go come talk say make him go stay. Anyway, make we dey wait. Make I no preempt dem. Make we wait. See how many days dem go leave am for that hospital. Make we see how many days now dem go leave Bobrisky now for inside that hospital. If dem no carry am go back inside jail. The same Bobrisky wey even the prisons no fit find a suitable place, or wey dem no fit put am inside cell, inside jail. Make dem, even if dem don get preferential treatment, maybe say na inside jail dem dey give am that treatment. Dem carry am go put for apartment. Shebi FCIB now dem find a place wey dem say na cell, but e dey near the women's part. But e enter cell there, abi? But dem no fit find that type now for Kirikiri for am to stay. Dem carry am go put for apartment. As that one no do dem now, dem carry am now na inside hospital. Na there dem carry am go. No, una know wetin this Bobrisky do una. Una na wetin dey block us, una part of block us say Bobrisky dey hold. Wey una dey give am all this preferential treatment. Even if with all of this wey Bobrisky dey do, then Falana name involved. The person wey Falana go dey dey after, e no dey after, wey e suppose dey after Bobrisky, e no dey after Bobrisky. E leave Bobrisky. Na VDM e dey go dey dey after. Now dem ask Bobrisky for apologies. Dem ask Bobrisky to retract. Dem ask Bobrisky, Bobrisky don do anything? Dem give am 12 hours. Now how many days don pass now? We don hear anything from the Falanas? Dem don sue am? Dem don ask am anything? E no go good, e no go better for all of una wey dey bab Bobrisky. E no go better for una. I'm telling you. Now, make we dey wait now whether we go hear. Because for Bobrisky to try to escape, because that na escape, nothing wey dem wan tell anybody. Nothing wey dem wan tell us say Bobrisky no be escape, dey try to escape. We go wait now hear now whether for Bobrisky to try to run from the law for wetin he commit. If that no be another thing wey he don commit, make we dey wait, make we dey hear. If that no, e no attract other charges against Bobrisky, make we dey wait, make we dey hear. Because this Nigeria, dem dey take everybody, dem dey take everybody for a ride. Dem dey think say we no get sense. Just because the masses just dey quiet, dem dey swallow everything. Even the world, even dey vex everybody now. Even the masses wey dem dey suppress, dem dey allow themselves to be suppressed. Dem even dey work, dem work in alignment with even those wey dey suppress them. Bobrisky dey do all of this. Some people get their dirty mouth, still dey support wetin Bobrisky dey do. Some people dey get their dirty mouth, still dey support the government for how dem take dey back Bobrisky. Dem fit excuse, dem put excuse up for Bobrisky. Say wetin dem do na the right thing. Make una no worry, shebi na una dey inside dey suffer am. Make una dey support. Make una continue. Make una continue. But wetin me I wan tell una be say, see, Bobrisky, nothing happen to Bobrisky. Nothing dey do am. Not even headache dey worry Bobrisky. All this one dem dey do na for Bobrisky, make e no stay inside jail, make e go stay inside hospital. Na dem do for am so. So all this wey dem dey do so, if people no wan understand o, or dem no wan reason o, na dem sabi, me, I know. So And maybe my own no stop anything.